ʻOku Ko Sihova ʻaloʻofa, ko koe pē ko e ʻOtua. ʻOku talu mei muʻa pea aʻu ki he taʻengata. Ko e ʻuluaki ʻo e himi, ko e talanoa, ʻi loto hotau ʻOtua. ʻE Sihova ʻaloʻofa, ko koe pē ko e ʻOtua, talu mei muʻa pea aʻu ki he taʻengata. Ko e Tamai ʻoku pule, pea mo ho ʻAlo pele. Pea mo ho Laumālie Tolu ni ko e Mafimafi mo e ngeia poto pea mo e ʻofa. Kātaki fuoloa pea pule taʻengata. He ko e tupuʻanga ia ʻo langi mo e fonua, ko hotau ʻOtua ia, ʻe fai ʻo lauikuonga. maʻamaʻana ʻo e siʻi kau fōmia. Mālō ʻaupito ʻemau aʻusia ha ʻaho fakamanatu. Neongo kuo aʻu eni ko e taʻu ʻe 2025. ʻA e fokotuʻutuʻu ʻo e siasi ke mau lave ai he kuonga pea mau ʻilo ki ai. Maluʻia he ʻao ʻo e ʻAfiona, huanoa kinautolu ʻi he ʻuluaki ʻo e senituli. ʻI he ʻuluaki taimi ʻo e tali ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ngāueʻaki he kau Kalisitiane. Kapa homau loto, pea mau hanga ʻo ʻāviliki ʻemau moʻui. ʻE hoanaki ki he ʻOtua lahi, pea ki he ngaahi tangata ʻoku finangalo ki ai. Pea ke ʻo ki ai ʻa e Laumālie moʻui ʻo e ngaahi tangata he tatau ʻo e misi. ʻOku ʻomai ki he ʻaho ni ʻemau sioloto, ʻemau taumuʻa ngaohi mo e kaveinga ʻa e ʻAfiona. ʻEmau fakamanatu eni e ngāue lahi mo e ngāue lava ʻo ne hiki kimautolu mei he poʻuli ʻo e mate, ʻi he ivi toetuʻu ʻo e ʻAlo tofu pē taha, pea hāʻele atu pea mo e sino ʻo e tangata ʻi he toʻomataʻu, ʻe mālohi kotoa pē langi mo māmani. ʻE pehē ʻa e iku ki ai, ʻemau fepūnouʻi ʻo tau tuʻu, ʻo tau muimui. Pea ʻoku langaʻia e loto ʻo e toʻutangata pea naʻa mo e pongipongi ni. Ka moʻona pē ʻene ʻānau, kae ʻi ai ha meʻa puli he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻE kuo fetongi, pea hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ne ʻilo fakaikiiki mei he kiʻi meʻa kotoa pē. He ivi Laumālie, pea ʻoku papitaiso ʻaki ʻa e afi. ʻIkai ha kiʻi faifai pea maʻaliʻekina ʻo ʻi ai ʻata ke toʻo atu. ʻUlungaanga, ʻe pehē kuo toka ʻi Talafau pea ngalo, ʻe ʻikai, ʻi ha meʻa puli ʻa e ʻOtua. Tamai, mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Tokanga mei heʻemau moʻui ʻa e ngaahi holi muʻa. ʻA e tuku kalakalaka ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mau foki homau loto. He ʻoku mau foki pē ki malaʻe. Tā, ka siva ka fata he taimi lahi. Ko haku pehē ai pē au ia. Mālō, tuʻu ha hūfanga. Ko e kamata, ko e kamata, ko e kamata. He ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻo e ngata. Mālō e fai fakamoʻui maʻa e kakai. Mālō. Mālō siasi, Laumālie pea Sēpeti, kae ʻumaʻā hono fale, ʻumaʻā pea kātoa, fatongia pea mo e lakanga. Laumālie pea tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Kuo lulunga ʻaupito e laʻā. Ke fakatālā e taha, ʻe mai ʻAfiona meʻa kotoa pē. Ke fai homau kakano tāpuaki, mau fiefia, ʻo tuhu pē ki he ʻAfiona ko koe ʻa e matavai kotoa. Mālō pē Pule Feohiʻanga, mālō Fakakivi, mālō pē Sanitila, Pahulu. Kae ʻumaʻā Tēvita, mālō ʻaupito, mālō pē Sekelitali, ʻo Vaʻapuleʻanga, ʻo Lotofonua, kae ʻumaʻā Fakamāʻopoʻopo, mālō pē. Siʻi kau faifekau, ʻe mai fonua Polota, kae ʻumaʻā siʻi mātuʻa hono kotoa. Mālō. Siʻi toʻo fatongia, ʻi Kolomuʻa, mālō, mālō Talēkita, kau ʻinisipēkita, fale kau sētuata. Pea mālō, mālō siʻonau ngaahi fale, mālō ʻaupito, ʻoku mālō pē kau fineʻeiki. Mālō, mālō, ʻi Matiu, kae ʻumaʻā Sulieti, Mele, kae ʻumaʻā Lesieli, kaungāʻapi, Lotomoʻua mo Poupou. Mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku tui homau loto, ʻoku toka mai e ʻamanaki siʻi kau toka vaivai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mau fokotuʻu ai ʻa e meʻa ʻoku ala lava, e tekinolosia ʻo e live, ko e ʻuhinga ko e kakai. Ka ko e fie vakai ki ai, sai, ka ko e fie vakai ki ai, ka ʻoku tuku mai homau loto ʻi heʻenau ʻamanaki. Kuo nau ʻi he taimi, ngāue, ʻa ia naʻa nofo taimi ʻi heʻenau moʻui. ʻOfa ke kinautolu mo lotu. Mālō ʻaupito, mālō siʻi ngaahi hoa ʻa e kau faifekau. Mālō, mālō pē vai, kau mātuʻa, mālō, mālō Fetui, kau faifekau ʻa e ngaahi kolo. Mālō, mālō pē siʻi kau faifekau, ʻa e kau setuata. Lihai kau pāpalo, mālō pē kata, siʻi kau fatongia, fakamoʻoni. Mālō ʻaupito, mālō kau ngāue tangata, kau ngāue fafine. Mālō, mālō kau malanga, kau vakanofo, mālō, mālō kau lea molumalu ʻo Saione. ʻA e ʻo Mītia, ʻa e ʻo Malae, Sola ʻa e Vula mo e mau fānau. Mālō. Fakafetaʻi. Ke hikulangi ai tuku kolōlia, ke pehē ai pē ʻa e foʻi taha ʻi ʻaho. Ka ko e ako tō pē ʻa e nofo ʻa e moʻui ʻo e ʻAfiona pē, ka ko e tō pē. Tuku ke tauʻatonu, ha meʻa fakalavalava maʻa e ʻaho ni. Ke ʻa e ʻAfiona pē, mālō, mālō pē siʻi vakonua, naʻa tō he mo e ngaahi mamahi, naʻa tō na pē ʻa ʻEva, ʻe mālie, ʻa e māmani. ʻOku kuonga e meʻa kotoa pē. ʻA e ʻikai pē ke taʻe ʻomai e taha kotoa pē ke ʻaho ʻo māmani, ko mālō, ʻa e ʻAfiona. Mālō, mālō Tonga Fope, mālō, mālō kāinga ki he ʻo Vahakuno ko Ngapi. Ki he Toni ko Saute, mālō, mālō Puleʻanga, ko Vana Seniale, ka Tuʻata Palēmia. ʻA e houʻeiki minisitā, pea mo kinautolu ʻoku nau ngāue puleʻanga. Tonga Melino mo tāpuaki ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito ʻoku mālō siʻomau fonua masiva. Mālō. Kei la ko e fio lelei ʻa ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono. Kae ʻumaʻā e taʻahine Kuini Tofeina, Kuini Nanasipauʻu. Pea mo e fale homau hau, ʻa e houʻeiki fale ʻAlo, Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā ko e kahaʻu ʻo Tonga. Pea mo e fale homau hau, hangē pē ko ia ko hoʻo mokoi mo hoʻo fokotuʻutuʻu, ke hoko ai pē ʻo pehē ke lau ʻi kuonga. Ke ʻOtua mo Tonga, ko ia homau tofiʻa. Laumālie pē Tama Tuʻi Pele Hake, houʻeiki nofo pele fonua. Kae ʻumaʻā e Tama Palēmia, houʻeiki minisitā ʻa e Kalauni, houʻeiki ngāue homau puleʻanga masiva. Mālō ʻoku laumālie kau taki lotu, naʻa tuʻu honau fatongia pea mo e lakanga. Mālō. Laumālie lelei pē ʻEiki Palesiteni, ʻe Tuʻi Pulotu ʻAfifio kātoa, ʻa e taimi mo e kuonga ʻa e ʻAfiona pē. ʻE mālō ʻaupito ko e tāpuaki ʻo e fale, mālō, mālō ʻa e ongo kuonga, ʻa e taimi, ʻa e fale maama, pea mo e siasi. Mālō foaki ʻa e ʻOtua, ʻi he ʻapiako, ʻAnasitasisi. Ke fai pē langalanga. Ko e pē homau loto, mo e hā tuʻutuʻuni, mo e angi. ʻAi moʻua ha meʻa ia ko e ʻuni ʻa e loto, ʻa e ʻOtua ia. Ivi mo e mālohi, fakamākulu ia he hāʻeleʻanga ʻa e ʻAfiona. Mālō, mālō pē siʻi Talēkita Pule, kae ʻumaʻā ko Pou, mālō pē Sekelitali Lahi, mālō, mālō Pule ʻo Tonga ʻEiki. Mālō. Kau pule ngaahi vahefonua ki Tonga. Pea pehē ki siʻi kau pule ngaahi vahefonua ki muli na. Mau tangutu tali fakahinohino ʻi he tōʻonga ʻo e puleʻanga fakahēvani. ʻO taki ʻaki e sevāniti taʻeʻaonga pē, mālō foaki ivi. Ko e ngaahi lakanga naʻa tuē ʻa māmani, kae mele hoʻo fokotuʻu ngāue. ʻA molemole ko e vilingia fai moʻunga, ko e fakafotulā pē. Fai pē hoʻo taki, fai hoʻo tuʻutuʻuni. Ko e taha tolu tapu ko hai faʻa lea ki ai. Nanga meʻa kotoa pē, tau feʻao, tau feohi. ʻE ke, ka tau ka te tuʻutuʻuni mo tānaki Kalaisi Sīsū, ko e ʻAlo homau Ne tō mei he tohi Sēnesi. Lōloa ʻaupito Sēnesi. Te u kamata pē ʻo ʻalu atu e veesi ki he 8. Sēnesi, vahe 1. Veesi 1 ki he 8 ʻa ia ʻoku pehē he folofola. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua he kamataʻanga ʻa e langi mo māmani. Naʻe fufo noa ʻa māmani mo lala. Naʻe fakapoʻuli ʻa e funga ʻo e loto. Naʻe ʻoʻofa e Laumālie ʻo e ʻOtua ki he fukahi vai. Pea folofola ʻa e ʻOtua ke maama. Naʻe maama ai. Pea ʻafio ʻe he ʻOtua ki he maama kuo lelei ia. Naʻe vaheʻi ʻe he ʻOtua ʻa e maama mei he poʻuli. Naʻe ui ʻe he ʻOtua ʻa e maama ko e ʻaho. Pea naʻe ui ʻa e poʻuli ko e pō. Pea ko e efiafi mo e pongipongi ko e ʻuluaki ʻaho ia. Pea naʻe folofola ʻa e ʻOtua ke ʻi ai ʻa e ʻatā he vahaʻa ʻo e ngaahi vai, ke vaheʻi ʻa e ngaahi vai mei he ngaahi vai. Pea naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e ʻatā, vaheʻi mo e ngaahi vai naʻe ʻi lalo ʻatā, mei he ngaahi vai naʻe ʻi ʻolunga ʻi he ʻatā. Pea naʻe hoko ia. Pea naʻe ui ʻa e ʻatā ʻe he ʻOtua ko e langi. Pea ko e efiafi mo e pongipongi ko hono ʻaho ua ia. Tau ngata mei ai. Mātiu, ko e 3 ʻo e vahe. Pea te u kamata ʻi he 13 ʻo e veesi ki heʻene ʻosi. Mātiu 3 ʻo e vahe, ko e 13 ʻo e veesi ki hono 17. ʻA ia ʻoku pehē: Toki haʻu ʻa Sīsū mei Kāleli ki Soatani kia Sione, ke papitaiso ʻiate ia. Naʻe taʻofi ia ʻe Sione, ʻo ne pehē, ʻOku ʻikai ngali mo au ke u papitaiso ʻiate koe, pea ʻoku ʻikai ke ke haʻu kiate au. Lea ʻa Sīsū kiate ia ʻo pehē ange, Tuku ke fai eni, he ʻoku taau mo kitautolu ke fai ki he māʻoniʻoni kotoa pē. Pea ne toki tuku ke fai ia. Pea kuo papitaiso ʻa Sīsū, naʻe ʻalu hake leva ia mei he vai, pea vakai kuo mavaeua e langi kiate ia. He mamata ia ki he Laumālie ʻo e ʻOtua maliu hifo hangē ko e lupe ʻo tuʻu mai ʻiate ia. ʻIloange ko e leʻo mei he langi naʻe pehē, Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai. Ko e ngataʻanga ia ʻo e lēsoni ko hono 21 ʻi he folofola hili mei he hono ua, Nōmita Ngofua. Ko Sihova ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pule ʻi hēvani pea mo māmani. Ua, ʻo e folofola hili ko e mita ngofua. Ko Sihova ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pule ʻi hēvani pea mo māmani. Ko Sihova ko e Tuʻi. Ko hotau ʻOtua ia ʻoku ne angaʻofa, manavahēʻia hono fuʻu meia. Ko hotau ʻOtua ia. Pea ʻoku mafimafi ʻetau Tamai ʻi he langi ʻi hono tau. Pea ʻoku mafimafi. Pea tau fakafetaʻi ki hotau ʻEiki. Ko ia ʻoku ne tauhi mai ʻetau moʻui. Pea tau fakafetaʻi. Pea ke tau tui foki ai ki he Tamai, mo e ʻAlo naʻe foaki mo hono fetongi. Pea ke tau tui foki. kiʻi veesi ʻoku felāveʻi totonu pea mo e ʻaho fakamanatu mahuʻinga ko eni. Ko ʻetau maheni pea mo e meʻa maʻu ʻi loto ʻi he te. ʻIa Teutalōnome, ʻe 6 ʻo e vahe, ko e 4 ʻo e veesi, naʻe ui ko e Shema. Ka fanongo ki ai, fanongo ki ai, ʻe tuʻutuʻuni ai ʻa e ʻOtua. Ka ʻi he fanongo, ʻoku fokotuʻu ai ʻa e tui ki he ʻOtua pē ʻe taha. Fanongo ʻe ʻIsileli. Ko Sihova, ko ho ʻOtua. Ko Sihova, taha pē ia. ʻI he vahe pē ko e lea pē ia. Ko e ngaahi veesi pē ia ke fakamamafaʻi ʻaki ʻa e kiʻi poupou ʻo e fakamanatu ʻo e ʻaho ni. Pea mo ia Mātiu 28 veesi 19. Pea ko kinautolu ʻe tui, papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea mo e ʻipiseli ko e poupou ʻa Paula ki he 2 Kolinitō 13, 14. Pea ko e vahe fakaʻosi pē ko e vahe 13. Pea ko e veesi fakaʻosi pē. Pea ko e ʻaloʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo ʻiate kitautolu, nofo ʻiate kitautolu. ʻĒmeni. Ko e ʻū veesi ko ia tau ʻe pē pea mo ʻEfesō. Ka koeʻuhi ko e ʻaho ni, ko e kiʻi meʻa ʻoku ngalingali, ʻoku faingofua kiate au ke lava ʻo fai ai ʻa e fakamanatu ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni. Tatau pē kiate koe, tau lotu ko e. Ko ia ko e ngaahi veesi eni ʻoku nau tuku ki he ngaahi taha. Pea ʻoku lēsoni leva ʻi he fakatupu. Ka ko e meʻa ia, ke tau fakaongo, ko e lēsoni ia ʻosi nofo ki ai ʻa e kāinga. Pea mo nofo ki ai e fakakaukau ʻa tautolu kia puku ke tau. He vai pē ngaahi lēsoni ka. Pea tangata ʻiate au mo puipui au ʻi hoku ngataʻanga moana mo e ʻofa taulōmaʻa ʻa e ʻOtua ʻi he fai manavaʻofa ko e lava ai ke tau fehā ʻi he moana ʻi he veesi ko e fai ʻe hoko ʻi he folofola, ko e mate, ke tau muimui ai, pea tau fakalaulauloto ai ʻi he ngaahi koloa fakalaumālie, pea toki ʻaʻau mai leva ʻe ia ʻi he mate ʻo e Tohi Tapu, he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e ngaahi koloa ko ē ʻoku feinga ki ai. Foaki he Tamai. Ngataʻanga, mo e kotoa pē, tapui pē mei he ʻōlita. Koloa ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā ʻa e kātoa, ʻa e matāpule, he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, mo tau lekaleka, pea pehē ki he pule feohiʻanga, kae ʻumaʻā e kau vāhenga. Kau malangāue kotoa pē, ʻa e konifelenisi, ʻoku tau ʻi Selusalema heni. ʻO maʻu e hingoa tupuʻa ko ia, ʻoku fakatautau ki ai ʻa e tefito ʻo e Tohi Tapu, ke hoko pē, fai pē foki ʻa e ngāue. ʻOku fokotuʻu pē pea ʻofa pē. Ka tuʻu ki ai ʻamanaki ke tau hoko ko Selusalema ko ē naʻe ʻi ai ʻa e muʻaki siasi. Pea tuku ʻi te au ia pehē. Pea ko e faifekau, pea ke aʻu atu ki he kau setuata, kau fineʻeiki, mālō ʻaupito e ngāue. Pea ʻoku fakalaua ʻa e lotu, ʻoku fau ke aʻu ʻa e mītia ko e meʻa ʻoku fakafiefia ki ai. ʻIkai ke hanga ʻe he mītia ia ʻo ke hoko ko ha ʻāvahevahe ʻi he taimi talanoa ki he folofola. ʻAlu pē taimi mo tau maheni ke fuʻu ʻilo ko e tekinolosia ki ai. Ka ko e hoko eni ko e meʻa, ko moutolu ko ē ʻi ʻapi, maʻu ʻofa. ʻA kimoutolu ʻikai ke toe lava ʻo fakahoko ʻa e ʻulungaanga totonu ʻo e natula mālohi ʻoku ʻafio e ʻOtua ia ʻi he loto, ʻa e pāta moutolu. ʻIa, ʻe siʻi kiʻi fineʻeiki ʻanepō pā mai. Kuo folau e taʻu, lelei 82. ʻIo. Ko ʻetau fononga ē, ko e meʻa ʻoku siʻi tokanga ki heʻetau mītia fakaʻofoʻofa. Ui ka mītia ē, ko ʻetau ngāueʻaki ʻa e kakai. Kae ngāue fakalaumālie, ko e hā e meʻa ē. Naʻa tau tokanga pē tau nofo, ko e ngaahi foʻou e meʻa. ʻE hangē kuo pē ia ko ʻetau ufo ki vā. ʻE pasi ku meʻa ko hā. Ko e meʻa ē tau ko ai ki meʻa ko. Ko e meʻa ki he tau mātuʻa, ki ko tā ka mo sesi. Lau, ai pē, ko e manako pē, ʻo e taha tolu tapu. Ko e ngaahi aleaʻi fakahisitōlia, mahino pē ia, ʻe tuku ia ki ha poto. Tau alea pē tautolu talanoa he tau tolu tapu. ʻUluaki te u lea ki ai, ʻa e ʻOtua ʻo tautolu. Ka ʻoku taha pē. Pea ʻoku huafa ʻe tolu. Ka ʻoku taha pē. ʻA e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea te u feinga leva ha foʻi konga ʻe tolu ke fakamāʻopoʻopo atu. ʻUluaki, ko e fakatupu. Ko e fakatupu, ʻa ia ko ē naʻa mou fakahā lēsoni ai. Ua, te u haʻu ki he lēsoni hono ua, ki he papitaiso. Pea ko hono tolu, te u foki ki he foʻi key verse ʻia Teutalōnome, 26 veesi 4, ē? ʻOku fakamāʻopoʻopo, taha pē ʻa Sihova ʻOtua. Ko ia, ʻofa ki ai, loto, mālohi, ivi, fakakotoa, ke taha. Ko ia, ko e ua. Ko e hā ko e lea faingataʻa ʻaupito mai ʻi he kalame atu. ʻI he malanga ʻOtua, mo e ngaahi talanoa pē. Ko e ʻofa, pe ko e ngāue fakapalōvitenisi ʻa e ʻOtua. Ngaahi foʻi lea. Ko e taʻomaki fatongia, ko e lea, ko e fatongia ʻoku hoko tākotaha. Taʻomaki fatongia. Pea fanga leva he punake ʻo pipiki foʻi lea. Ko e tangata, taʻomaki fatongia. Taha, ua, tolu, ko e ngaahi fatongia hokohoko. ʻE taha. Tolu ʻe ko fanga leva ʻa e ua ko e lēsoni. ʻA e ʻaho ʻuluaki, ʻa e ʻaho hono ua, ʻa e ʻaho hono tolu, fā he ono. Manatuʻi ko e ngāue fakatupu, ko e ngāue ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻOtua, ʻoku ʻulungaanga mahino ʻaupito ia, ʻe fakahoa kitautolu. Ka ko e tangata ia, ko e ngaahi, ko e fuefu pē. Fakahoa ange koe kiate au, ʻa e ʻOtua, ko e ʻitāniti. ʻA e ʻOtua kia au. Pea ko e ngaahi ʻapau, ē? Ko e ʻOtua, ʻoku pule taʻengata. Most powerful. Forever. Pea ko e ʻOtua, ʻoku ʻafio he potu kotoa pē. Ko ia, ʻoku ne hanga ʻafio ʻa e kiʻi meʻa kotoa pē. Pea mo e ʻoku mālohi ia he meʻa kotoa pē, ʻafio he meʻa kotoa pē. Therefore, ʻoku ne mafeia meʻa kotoa pē. Sio, ko e meʻa ko e taʻotaʻomaki. He ʻikai lava ʻe ha taha, pe ko ha meʻa he māmani, ke taʻofi ʻa e fonu kaveinga ʻa e ʻOtua, mei he kamata ʻo aʻu ki he taʻo. Hā? Ko e ngāue fakapalōvitenisi ʻa e ʻOtua. Ke mahino ia. Pea naʻa nau ngāue ai ʻa e fakatoko ia. Ko e meʻa pē ko e meʻa pē ia. Ko e hā ko e meʻa naʻa ku malanga. Take a time to slow down. Low voice. And then, You surprise those who are sleeping. Wake them up. Yeah, you shout it. It's okay. Ko e founga malanga ia. Ka kuo ʻosi ʻilo. Pau te tau e hue. Pau te he, sio. Naʻe ʻi he kamataʻanga. Naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua he kamataʻanga langi mo māmani. Pea naʻe fakapoʻuli lā, pea ʻoʻofa ke laumālie. Ngaohi ʻo māmani. ʻOʻofa ke laumālie. Pea folofola ia. Ko e foʻi folofola. ʻOku lava ia ʻo fakasino, ʻo embody, somebody. Pea lea leva Sione, ke ne ʻomi kau Kalisitiane, ke kiu ki muʻa e ono ʻaho, naʻe folofola, he naʻe feangai ʻa e folofola mo ʻOtua he ngaohi ʻo māmani. Naʻe ʻi ai e ʻAlo, naʻe ʻi ai e ʻOtua Tamai, naʻe ʻi ai mo e Laumālie, he ngaohi ʻo māmani. Taitake. Naʻa fakamaʻu ʻa e kamata, ē? What's very funny? Ia ngā taitake ʻa e kamata. Pea ko e taitake ʻa e Laumālie. ʻE fai, fai pē, fai pē, pea mole ia. ʻE mole ia. He ko e ui, ko e anga ia ko loto pē ko ia. Ko ako pino ui ko e te tau ke, hanga fakalakalaka meʻa ko moʻoni, ko e ko fie ʻalu hā mo hā ke kai, ko e fie maʻu ia. Ko fie maʻu au, kapau ko e meʻa ia ʻomi. Ko e faifekau ia, fie maʻu ke faifekau ka. Ke fie maʻu e ka tau ke hata, kai. Ka ke fakaʻapaʻapa. Mo ke humble yourself. That's the kind of culture that the believers have. Ke lava, ke humble yourself. Even though you are the leader, at the same time, ko e fakakaukau ko eni sai. ʻO sio ki ai ʻa Paula, sio ki ai ʻa Paula. Filipai, ko e kiʻi hima mai. Naʻe ʻikai haʻaku puke ia ki he ʻafio ʻa e taloni ʻa e ʻOtua mo e Tamai, ka ne haʻaku puke ʻe ia ki he tatau ʻo e tangata ngāue sevāniti. ʻE taimi tatau. ʻE ko e pehē, naʻe lava ʻe Matiō ʻo Mahino, mahino. He ʻikai lava ha meʻa ʻo poloka ʻetau confusion. Pea mo ʻetau taʻemahino, ko e ʻuhinga ka tau mate ai pē, ʻikai. Ko e, ko e meʻa ʻoku ke mahino. Ko e fakamoʻoni ʻoku laumālie. He ko e moʻoni ʻoku laumālie, ko e mānava mai ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku tuku ʻa e ʻamanaki, ʻa e sino ʻaluhefu, naʻe tala ʻe Mataʻanga, ʻi he moʻui, naʻe mānava hifo. Sio ko e tala ʻe Mataʻanga, ʻe nai, ʻa e ʻaho. ʻOsi mahino, ʻa e taha ko Mataʻanga, he kamata, ʻa e Tamai, pea mo hono ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻOtua, pe ko e tokotaha, ʻoku ne fai e fokotuʻu kaveinga. Pea ʻalu ki he ʻEiki ia, ʻoku ʻi ai e kaveinga, pea ko e Laumālie, ʻoku ʻi ai e kaveinga, he ʻoku sio ko e ʻEiki ia. ʻIa, hangē ko e kapau ʻe pehē. He naʻe ʻofaʻia ʻe he ʻOtua ki māmani, sio ko e intention, ko māmani kātoa. Ko ia, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha. Pea hiki leva e kaveinga ia kiate au. Ko e ui, ko e tau ʻe tui kiate ia, ʻa e meʻa ʻe foʻi role ʻana ia ʻi taʻu. ʻE fakamahino ia ʻe fakataha. Pea ko e fakalakalaka ʻe fai ia ʻi he foʻi taimi ko ē naʻe ʻofa ki ai. Ko e lau ki he presence of God, ē? ʻOku ʻuhinga foki ʻi he ʻofa ki ai Laumālie Māʻoniʻoni. We lose the energy in form of heat. Ko e meʻa ʻe kai ko ē, ē? ʻOku tau hanga ʻo fakamoleki ʻa e energy, ʻa e ivi, ko e mālohi, ʻi he hā, ʻi he form of heat. Pea ko e ʻofa ki ai e fuʻu mana taʻemahino, fakapoʻuli, te ala, te ʻamanaki, ʻi he presence of God. Ko e tule mai, ko e tule, ia te ala, ka mea, ko e Laumālie. Sai pē ia, he ʻe lava pē ia ʻo Naʻe kuo he hisitōlia ko e Age of Enlightenment. The Age of Enlightenment. ʻAi, ʻoi, ʻoi, mai, ʻe Sīsū, mai, ko ia te faʻi. Papitaiso ʻo Sīsū Kalaisi. Pea mo e foʻi lea mahuʻinga ko ia, ko e ʻofa fakapalovenisi, fakatatau ki he ʻulungaanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe taha ʻe malava ke taʻofi ai ʻa e taumuʻa kaveinga ʻo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ʻi he māmani. ʻOku tau tala leva kia Noa. Noa, ko e māmani hono ua, ʻe lele koe, pea ko e tō taʻu, ko e utu taʻu, ʻikai ngata. Pea ʻoku lilo māmani, pea ʻoku ʻikai pāhia. ʻOfa, ko Noa, papitaiso. Ko Noa, ko e mahino, ko e ko e ʻeke, sio pē, ko e kau eni ʻi he foʻi meʻa mālie lahi. Ko e papitaiso. Ko e taimi ʻoku faʻa mai ai mo kau leka. Ko e tuʻu leva, tuʻu hea. Sio leva, ʻoku papitaiso ko ē. Ko e foʻi ʻaho ia, ʻoku announce ʻa e kiʻi tamasiʻi ʻene tuʻu ki he siasi. Pea ʻi he tokāteline papitaiso, ʻa Sīsū. ʻA eni ko ʻetau talanoa ki he creation. Naʻe kau ia. Ko e taimi ni ia, pea papitaiso. Tala Sīsū, ʻikai ke feʻunga hoʻo haʻu. Tala Sīsū. ʻOku taau mo kitaua ke fakakakato e meʻa māʻoniʻoni. Why is it holy? Mahino maʻu pē he taimi kotoa pē ko e māʻoniʻoni is look for something is separate. Is sacred and separate for something much worthier than the days of our usual life. ʻOku taau ke ta fakakakato ʻa e meʻa ʻoku ʻosi fakamāʻoniʻoni. Ko e meʻa fakamāʻoniʻoni, fai ʻe he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku fai ki he, hangē ko e Ketisemani. Mai. Fai pē ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Naʻa ko e tuku. Tuku ke, ko e hanga ʻo, ko e meʻa, identify with humanity. Taʻesitaka, te tuku fakataha pea mo e tangata he ʻaho ni. ʻE, mole ʻe ai. Vai, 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 mo kuinga. I will stand on the cross for him. ʻAho ni, ʻoku ʻi ai au ke u haʻu ʻo papitaiso, ʻo sio nei au papitaiso ke fakatomala e angahala. Ka u haʻu ia, ʻe fakamahino e tala. Te u haʻu atu maʻau. Mai ko e ke sio. Ke ne lau ʻa. Mai ke mo fakahela. Lau ngāue. Lau hā. Lau hā. ʻAlu ke mo fakahela ko e fai ke lau. ʻOku ʻikai ke liliu ʻaki e tangata. Tama ke tau fakatuanima. ʻOku foki ia. ʻOku mai pea, ʻoku ʻikai faʻahinga hini to ʻoa hotau loto he kelesi. Tāpelupelu atu e meʻa. Ka tuʻu ai, sio ʻalu. Ko e siasi. ʻA ia, ʻa e tuʻu ʻi loto sōpē. ʻA e tuʻu taha, ʻa e ngāue māmani. Ko e haʻu ko koe. Ko e tuʻu ai. Mātuʻa Sōtani, mātuʻa Sōtani. ʻOku ui pē tanu ko e treacherous river. Ka ʻoku tafe ia mo e hamo. ʻAlu hifo, ʻo se Sōtani, ʻalu ia mate. Dead Sea. ʻApasi Dead Sea. Ngata ai pē. Hā tuʻu he mate, kae ʻoua tuʻu he mate. Ka ke tuʻu malanga he ʻaho. Hihia. Mālō ʻaupito. ʻOmi māmā pē te au. Sio mai, ka ke ngalo ʻiate koe ʻa e kiʻi vaʻe hala he ʻaho. Ngalo ʻi he vaʻe hala mali, maliu. Tau e mali mā. Tau e. Ke ngalo sio hoʻo kiʻi kamata. ʻO tau tau fā mai. ʻAho ni, kai. Tuku. ʻIlo, mo e tui, mo e pangai. Pule ʻa e ʻOtua, kehe ia. ʻIo, kehe ia. ʻOku kehe. Ui, ko e Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. Mo e afi ʻe tutu. Hale, sasi. ʻO ne hoko atu ki he Laumālie. Talamai ʻo pehē sino mo e laumālie, ʻalu sino ia, sai ʻaupito ia, he naʻe ʻi ai. Ka ko e laumālie, ka ko e laumālie, ʻo tape. Ka ko e laumālie ko ia, laumālie ko ia, ko e matangi mālohi ko ia. Ka te lau sio ki ai, ka te lau sio ki ai, ko e fakaʻosisi. ʻE fiu ʻa māmani ʻo fakasio ki he lau. ʻE ngā fakaʻosisi. Ka ʻilo ia mo tō tui. ʻE ʻilo ia. Ko e ʻuhinga, ko e infilling spirit, ko e makua, but it means, work inside in your life. Pea ko e fālalo ko e kei ko piki tani he. ʻO, pea ko e, pau, taha ma. ʻO, taha ko ma ia. ʻOku pehē ʻene talanoa ki he work. Matangi mālohi. ʻOku ʻi he loto, ʻa e moʻui ʻo e tangata. Pea ʻio mo e kai. ʻIo, ko e fakaʻatā. Ko mai, ko mai, ko mai. Pea ʻalu in process. In process, like the creation, day 1, day 2, day 3, day 4, until you have the perfect. ʻOku ʻikai ke tatau pē e fatongia. Ko e tui, ko hoko ia. Ko ia, ko e tau ka ʻOtua. Pea ko e kelesi, pea ko e ʻaloʻofa. 2 Kolinitō, vahe 13 veesi 4. Pea ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimoutolu ʻe Kolinitō. Teutalōnome 6 veesi 4. Ko Sihova ko hotau ʻOtua. Ko Sihova taha, taha. Tolu, taha. Fakamolemole. Ko e ngāue, we have a little bit of holiday this afternoon. Mālō e ngāue kuo tā, mālō e feʻiloaki, pea tau pē, tau kelesi, pea tau fai e kia, pea mo mālō, ka ke moʻua meʻa, mo moʻua meʻa, mālō ʻaupito, ko e fakaʻatā ho loto kelesi ia. Ke ʻo, ʻa koe, ʻa koe, ʻa koe, ʻa koe, ua noa ʻa e ʻaho ʻo e mate, ē? Ko e 3 mita 6. Mita 6. 3 mita 6. ʻE ko e tupuʻanga, ko hotau ʻOtua. Pea tuku koloa, pea ʻaloʻofa. 3 mita 6. ʻE ko e tupuʻanga, ko hotau ʻOtua. Ko ia, pea ʻaloʻofa. ʻE ko e potoʻanga ia ki he hala ia, ko e maamaʻanga ia ki he moʻui. hū fakamālō. Tuku e kolōlia ki hotau ʻOtua, ʻoku tolu ʻa e huafa, ko e ʻOtua Tapu. He ko e Tamai ia ʻoku ne ʻaloʻofa, ʻa e monūʻia mei he ʻAfiona. Nāunau ia ko e ʻAfiona. Ka manavahē ke fakamālō. Fakaofo maʻu pē ʻa Sihova. Moʻoni meʻa ʻoku mau mamata ki ai ʻi māmani. Tuku ke mau ʻapaʻi hake ʻa Sihova. Pea fakaongoongolelei ho huafa. Lave koloa ʻi he ʻaho mo hono fakamanatu. ʻI he fie homau loto ke fakafetaʻi. Molemole homau vaivai. Tātāʻu ʻulepa, fakamaha ʻi mautolu he ko e angahala. ʻE ai mo e lelei, fakakoa ka lava homau fatongia ko e lava. Ko e ʻoe fakatahaʻanga, Laumālie Pesepete. Lelei pē kātoa ki he kali mo ha matāpule. Laumālie lelei siʻemau tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Mālō maʻu pē siʻi kau vāhenga. Lelei pē kau faifekau ʻa e vahefonua. Kei tali kinautolu ngāue ki ʻōfisi. Kae lelei ki he kaungā kau ʻinisipēkita. Mālō pē kau sētuata fakakonifelenisi. Lelei pē kau fineʻeiki ʻo e lotu. Tautolu moto kau vaivai. Mālō pē hoa kau faifekau. Mālō lelei pē vai mo e mātuʻa. Mālō lelei pē kau malanga kau mai tuʻunga ko noa. Lelei pē kau sētuata, fakamolū mai puanga kave. Lelei pē kau tautua fanga. Kola mo e mulang, nautolu pule ʻo e molumalu ʻo Saione. Hello. ʻO mītia kau masi e mau fānau tupu. Hello. Ko eni, mau tangutu ʻi lalo vaʻe ʻo e tangata malanga. Kae mau hinoʻi. ʻOku taha pē ʻa Sihova. ʻIo. Fakafetaʻi ʻEiki ʻemau koloa. ʻOku mau ke kumuni ki homau loto. ʻIo. Mau tui, ka ʻamanaki lelei ai. ʻE huafa māʻolunga ho ʻAfio. ʻE ʻalu ko hēvani mo hono moʻui ʻoku taʻengata. ʻInasi e ngāueʻanga e ʻaho. Ka molemole ki he taha taha pē ʻaho ʻo ʻAfio. ʻIo. Tāpuaki fānau mo e fanga mokopuna. ʻIo. ʻEiki, ʻo e ngaahi fatongia ʻoku hanga mei muʻa. ʻIo. Fakaʻaongaʻi ʻEiki fakamolemole ʻoku ʻi ai ʻetau māvae. Kae ʻatā kimautolu ke fai mei he siʻamau tāpuaki. ʻOku ʻi ai pē kimautolu ke mau hoko ko e fānau. Fakaʻaongaʻi pē ʻetau ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ko e feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kae tāpuaki ʻiate kimautolu mo e siasi ʻoʻona hili fakaʻaikehe taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, Nana. Malanga. ʻO tolu tapu. Malanga ʻaho ni. Nai malanga ʻaho ni. ʻE, Nana. Ko pehē atu. Mālō ʻaupito. Mālō mai. Son, Papa, happy birthday for you, eh? And God bless you. Enjoy the Sunday. Mena, Mommy, all the brothers, and rest of the relative. Thank you. Bye, Papa. Love you. Happy birthday again. Mālō, meʻa. Uē. Mālō ʻaupito ko e lava ngāue. ʻE, Sāpate ni ʻo e tolu tapu. Hey now.